Manipur Top Channel-dagi video amda thagasage ngasi phongna November-gi tang 12 samerjitna miyamda sengdoragli Salai Holding Private Limited ki masamareng singgi Chairman and Managing Director oina thau puramba amadi North East India Development Party ki lusingbu oiramba narengbam samerjitna yauramba company sing amadi Smart Society gi lainariba marida samamnaba kayagi matangna mahak masana sengdorakli Mahakti matam kuinadagi haibadi ing lising aniga taraga mangada North East India Development Party hek safongkiba numittagi salai gi thabak thorom khudingmaktagi rapthoktuna lairakpaga loinana mangjaunana resign tawbagi sairol pisinkrabani haidi adubu mahakki mathakta liability sing board of directors singna thijin humjin tawduna mayam khangna ayaba pidaduna laibani haina palladuna mahakki thawai haksang amadi haksang na selibi I natana kanamatagi maral mathum amadi salai gi property sen amata puraga senba laite haidi nungsijaraba irai sapunamaki damakta masamareng fallaba maru marang sandokna miyamgi matenga loinana thamjaramba salai iramdamgi damaktani haiba wafam thamladuna makha tanasu isin inaw punamakna masamareng fana hona biduna tungi mirol singi damakta ngakpi sen biduna thambiyu haina phongdorakli mahaki thamoigi oiba wafam sing thamladuna mahakna hai ponafam lamdam sibi ima tampaktagi khong thangdorakpa matamda kanamatagi selthum amadi leipak miyamgi oikraba salaigi maral mathum amata purakte mahakna pubudi supnatagi ningba thungjadraba ireisa singi mitlu piranga loinana pendabagi kholauna thallaba thawai singi tengthakol iramdambu konbiriba ibudau ibendau singi thaujal amadi tolababu pukpiribi solabi imana pibiba ireipak iramdamgi yaifanabagi kathoksaba ngamjanaba pangal thauna kanba amadi hanba naidaba thauna lingjelgi thaujal adu kaktani hairi mahakna salaiga amadi North East India Development Party ga hojik karigumba hiram amata da mari leinadre haina palladuna punamakna tolababu ngakpigani amadi soikiba lankiba kaya ama leirabasu tolabagi khongsat asina tangai phadabagini haina khanbiduna warobiganu haina makhatana kokno lagni mem aina pa hibada soikiba lankiba yarsu mem ngakpigani.